बिराद मोजां मोनो सना, बिराद मोजां मोनो। बेनिखायनो नों आंनि अनगा गुबुन रावखौबो दा मोजां मोन। जुदि नों आंनि अनगा गुबुनखौ मोजां मोनो, अब्ला आं बे मानसिखौ बिमा बिफा सिनायलायै बुनानै हरगोन। टमेट'खौ सोरना बांसिन जायोनो सुनायालाय थिबाय, आंनासो खमसिन जाबाय दाना खानायानो एसेनो। Sampai dia kata saya. Kenapa?
bis, tris, bis, entas, sakit, sepuluh, asik, sepuluh, ekso, dos, dis, dos, dis, tris, tris, dua, asik, dos, asik, terus, terus, tris, cinco, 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 solis, banyak banget, asik, cinco asik, bener bener cinco asik, beda, beda, cinco asik, mana ya? Ayo, beda, terus itu, aduh, tomato, cinco dos, aduh, 8, tulis kan?